anhte dana bai rau chyawm hkrum ai ga re sai. Kanu kawa ni, aten na wa magang, anhte mungga grai grai hpang gara ai, nang grup kaw lawm ai, rai nna me bai garan she dat ai ten hta madat ai kanu kawa ni mung nga ai, grai law ai. Rai gaw, ya grau grau na, na wa magang wan gaw n sa mat wa, re kaw na hkawt, anhte mungga bang nna, ganghkau hku nna nbung lam hku nna shapoi dat na, yan na zawn e aten pyi gaw naw, grai grai gyit kyang wa ai ahkying aten ladaw she rai taw nga. Dai majaw gaw, grup kaw lawm ai kanu kawa ni mung chye na yan na re ngu nna me ma kam ai. Anhte masha gaw hkam dahka, a ma hkam n nga mat ai. Kadai mung kadai, mungkan ntsa gaw manam hkrun lam ya hte, anhte chyawm madat sai, malet nhprang manam re ai. Nang kaw na nga nga lam mahkra gaw kaman hkrai, kaman hkrai. Dan rai nga ya, dai na mung anhte chyeju hte sha ya lu hkrum ai ga rai sai. Anhte masha n mada mu ai, rai timung, nsen hku nna me lu hkrum ai. Rai gaw, Karai Kasang shinggyim masha, anhte kaji kawa Adam wa hpe, anhte a hkrang bung sumla hte maren shinggyim masha hpe hpan ga, Npawt Hpang laika daw ba 1 kaji 26 kaw shaga hpang ai kaw na ga yun hpe la nna, Karai Kasang gaw Adam wa hpe hpan ai. Dai majaw, Adam wa a mying a lachyum gaw kadun dawk nga sai nga jang, ga ngu ai lachyum ga re, lachyum re, ga re ai majaw, Adam ngu na me shamying ai. Dai kaw na yu hkrat wa matu mara ya dana ngai hte hpawn kanu kawa ni anhte rai taw nga, rai timung, dinghku lahkawng rai mat ai. Langai mi gaw, anhte hpe yubak kaw nna Madu Yesu hpe hkye hkrang la Madu ngu na myit hkut ai kashu kasha ni gaw dinghku langai mi rai nna, dai ni mungkan e up ai Satan wa hte shi a salung sala ni a ga madat nna, aten shagu ngu na shanhte lau ai kata kaw asak hkrung ai ni gaw dinghku langai mi. Rai yang gaw, anhte wan leng hkawm ai wan leng punghkaw lahkawng gara kaw tu timung, wa hkrum ai n nga zawn, anhte makam lam hte seng nna mung, Yesu hte seng ai kun nhku na masha ni hte, mungkan e up ai Satan wa hte seng ai kun nhku na masha ni, gara kaw ma anhte n mai hkrum ai. Rai tim, dai ni nang mungkan ntsa kaw nga pra taw nga ten hta, anhte dum nta rau sha nga gaw dinghku lahkawng re ai. Ya tsun ai hte maren, ngai mi gaw Karai a kasha, ngai mi gaw rai n lu hkap la taw nga, dan rai nga gaw, Satan wa hte seng ai masha kasha rai taw nga. Rai gaw, ning re tingkun dinghku kata gaw, dana anau Karai a kasha ni rau bai hkrum ai gaw, shaman chyeju kaba rai sai. Rai dang e gaw, anhte dana na mungga ga baw gaw, magri lapu ngu ai, ndai gaw Israela masha ni mayam prat kaw na lawt nna nawng hkyeng rap ai. Nawng hkyeng rap na me dai ni Hkanan hkrun lam de hkawm wa ahkying aten ladaw hta e, shanhte hta hkrum ai byin ai mabyin. Ndai gaw, anhte Bu Hkawm laika daw wa 21 kaji, 4 kaw nna 9 du hkra matut manoi, ndai gaw lawm ai lam re ai. Dai kaw na me jahtum na, dana ga baw gaw magri lapu ngu nna, magri lapu ngu nna kadun daw, dai hku na shakap tawn ai. Mungga naw hti u ga. Dai hte maren Mawshe gaw magri hte lapu galaw nna, dawng hkawn shadaw hta sharawt tawn wu ai. Shing rai, lapu kawa hkrum ai kadai mung, magri lapu dai hpe mada yu jang, asak hkrung nga ma ai. Anhte Karai Kasang a mungga re ai majaw, madat ai ni matu shaman chyeju rai su ga, rai nu ga, hkam la mu ga. Karai a mungga hta mani dai ni htawm hpang prat galoi mung grin ai mungga, ngai na n-gup kaw na pru ai ga kaman ngai hpang n wa, ginding aga lamu aga n grin tim, nye ga grin ai, dai ni grai grin ai mungkan kaw anhte nga pra taw ai hkum shadu, n grin ai mungkan kaw, ya jang dai ni jang grai ngan rai taw nga, ya anhte mungdan kata hkan e htam dai ni ha, grai htuk taw nga, shana hkan e amwi mat, hpang jahpawt hkan e mahkra amwi mat, rau nga taw nga gaw, arum ara rai na me, adaw achyen rai na, mahkra asak sum mat wa, re mungkan kaw nga pra taw nga ga, rai gaw, Israela masha ni nawng hkyang hpe rap ai ten myit yu ga, Mawshe wa shi a lata kaw, n moi shi Horeb kaw, kasa Yehtaw wa na sagu rem, mayu dum nta kaw bungli galaw, nta kaw pyi n nga, nam kaw she nga, asak 40 ram dik ai ten hta Hparaw hkawhkam a kasha, anung kasha na ma bau hku nna, hkawhkam wang kaw, grai ngan ai na me ai hkawhkam hkaw seng kasha, Ingshe Minda ngu hku na me manu mana shagrau hkrum ai. Shagrau hkrum ai ten hta kanu shi e sharin jahpat dat ai, Yokebed, nang gaw ndai ga hte tu, ma bau hte tai tim, nang kaw na masha n re, nang gaw asak hkrung ai Karai Kasang hpe naw ai matu mara re, ngu hpe, kanu gaw shi e chyu jaw ai, shi e woi lakawn kaba wa ten hta, ndai hpe e shi atsawm di na, ndai makam hpe wa asak 40 ning du ai ten hta shi hkrang shapraw. Mayam yam zaw nga shi amyu matu mara ni a sa kawan. Rai nna me amyu matu mara ni hpe hkang taw nga, reng taw nga, dai ni bungli dabang woi awn ai wa roi taw nga mu yang sa byen sat. Hpang shani bai kawan na ngu na sa wa yang, shi hte seng ai shi amyu shan nau ni ga law hkat taw nga jang, shi tsun mayu gaw myu mi, magam ni hku na chye na ya hkam la gaw myu mi, ndai wa mani mung masha sat ai, Egutu masha sat ai, dai ni anhte kaw bai, anhte bai jeyang na, anhte bai nga na, ga ba n htum ai kalang lata shi chye. Aw, dai ni ngai ndai magam bungli galaw ai, n rai nga nga na, kalang lata dai kaw na hkawhkam hpu seng wa kaw na shi ma bau grai pyaw dik ai hpaji mung grai manu mana hkum re kaw na rawt katsan pru mat wa gaw, yam ya tsun ai hte maren, Horeb kaw, kasa Yehtaw kaw, man chyi hpa pa na nga taw nga ai aten hta asak kaba mat wa. Ya anhte mung mani hte dai ni n bung sai, asak grau grau na kaba mat wa. Na magang grai ngan ai na tsawm ai wa baw n nga, hpa majaw, yam ya tsun ai hte maren, ga yun kaw na la nna ga hte hpan ai re nga, dai de wa na matu wa, kadai gau n ra, kadai wa sadi jaw n ra, anhte a hkumhkrang asak hkrun lam dai hku nna, shadum taw nga ai ngu hpe, kanu kawa ni anhte myit dum ga, ngu na me ma ga saw mayu ai. Dam yawng gaw Mawshe wa mung, kalang lata dai gaw, asak 80 ning, daw hkrawng ai hpai, sagu ni a lam tam wa yang mahkai, rai na me dai kaw nga taw nga gaw, shi e shaga ai ten hta, mi 40 na hte n bung ai, mahkra asak kaba wa jang myit marai kaw na hkawt hkran mat wa, Karai Kasang shi e shaga jai lang rai nna, Israela masha ni hpe Egutu mungdan mayam prat kaw na woi wa mabyin hkrun lam rai taw nga. Ndai lam hte seng na, anhte Hkristan nga sai nga jang, ngai nang mahkra galoi mung na yu ai, na yu ai ngu hte ngut ai kanu kawa ni, ga shaka dingsa kaw na Israela masha ni laga la hkrum ai, Meshia ngu ai Madu Yesu sa wa nna, amyu matu mara ni a shanhte na asak hkrun lam ni, anhte dai ni chyeju ladaw hta, chyeju prat hta, anhte nawku hpung a prat hta, anhte hpang jahtum na ladaw kyi ngu ai nawku hpung a prat ahkying aten ladaw hta, anhte hpe shingnip shingna madun taw nga re. Dai na ma, nang hpe ngai hpe madun ai. Rai gaw, shanhte mayam prat kaw na rai wa ten hta, nawng hkyeng rap ai Mawshe wa lang ai sumdoi tawn dat jang, Karai Kasang matsun ai hpe madat jang, dai gaw shanhte hkarang hku na rap nna, kaja wa dan tawk hkawm ga nga jang, shin nga ya han na ai. Rai timung, nhtoi 40 ya, dai pyi gaw Karai Kasang a ga n madat na, lani mi, lani mi hpe laning mi di na 40 ning lam kaw dau yin na, hpang e Yawshu woi awn na Hkanan shang ai rai nga. Ndai rai n shang yang na, ya ndai anhte bu hkawm laika daw ba 21 kaw na mabyin. Rai gaw, ntsa kaw Karai Kasang Mawshe wa hpe matsun ai. Sumwi shadaw shamu jang rawt, hkring jang hkring, ginsum gap rawng. Shana rai jang e mung hkawm ra sai nga jang, dai sumwi shadaw dai wa, wan shadaw tai nna, dai hku htoi jang, dai kaw hkawm. Ndai hku na me matsun ai. Mawshe wa mung mi 40 ning ten hta, shi a marai atsam dat na galaw yawng n byin ai, 80 ning nga jang e gaw, Karai Kasang a nsen na ai hte he, dai ni Karai Kasang hte seng ai amyu matu mara ni hpe shi woi lakawn rai nna, Karai Kasang shaga ai matsun ai ga hpe madat na she woi wa lam rai taw nga sai. Rai ngut dai, ahkying aten ladaw hta byin ai lam, Rai gaw, masha grai law ai, dai ni hpyen gasat ram ai shan kru gumgai dingla, dai ni mahkra wan lahkawng jan daram re ngu na, dai ni chyum ninghkring ni ndai lam hpe hkaja tawn ai, dai ram law ai masha, dan ngan ai kanawt ai kaw, kandi nda nga bawk hkrai ya ndai anhte madaw kaji mali kaw na hti hkrat wa ahkying aten ladaw hta, hpa baw tsun na ta nga jang, hpa amuk mung n mu ai da, ahka mung n lu lu ai da, amyu myu shan mung n lu sha ai da, anhte hpe nam mali kaw si u ga, nga na woi wa ni, nga kaw na hkaw htaw manga kru hta, ndai zawn nga na manu mana, nga na na aput taw nga masai. Rai yang e gaw, aput taw nga jang, Mawshe gaw aput ai ni hpa n nga, kalang ta ntsa na Karai Kasang e, Karai Kasang e, nga hte rau Karai Kasang gaw, nang e n rai sa, nang ngai e du hkra, mayam prat kaw na woi lakawn pru wa, nang e jai lang na ngai woi lakawn pru wa, ngai du hkra nga nga ma dai majaw, hpa hkum tsang u, nga na. Rai gaw, hkum tsang nga timung, Karai Kasang sharin shaga dat ai law, kanu kawa ni. Rai gaw, hpa baw prang gaw, hpa baw hkrum a ta nga jang, wan lapu. Wan lapu dat dat ai hte rau kalang lata, Israela masha ni hpe hkan achye rai jang, si ai ni gaw si, n si ai hkala ni gaw hkala, rai na jam jau taw nga sai. Dai zawn na jam jau taw jang, kalang lata dai kaw woi wan ai kanu kawa tai ni kalang ta Mawshe wa hte Karai Kasang hpang de n tsun dan yang gaw, n mai sai, nga na, kalang lata sa wa. Rai gaw, Mawshe wa hpe wa tsun dan ai ten hta, anhte kaji 7 hta e, Mawshe mung amyu masha ni a matu hpyi ya wu ai, ngu tawn ai. Rai gaw, ntsa na Karai Kasang e shaga akyu hpyi ya ten hta, Karai Kasang hpa baw tsun na ta? Nanhte Egutu mungdan kaw na pru wa ai ten hta lawm wa ai arung arai hpan ni hta na magri, ndai hpe lapu sumla galaw nna daw hkrawng, dai gaw ai lapu sumla dai hpe magri, dai hpe dawng hkawn shadaw hta sharawt tawn da wu, yam yat hti gaw anhte na sai. Mawshe gaw magri hte lapu galaw na dawng hkawn shadaw hta sharawt tawn u. Shing rai nna, lapu kawa hkrum ai ni kadai mung magri lapu dai hpe mada yu jang, asak hkrung na re. Kanu kawa ni, Mawshe matsun ai hte hkrak, kalang lata, daw hkrawng hpun langai kran la, dai kaw shanhte gaw la wa ai magri hpan hpe lapu sumla galaw na dai kaw hpyau, kai, ndai yu mu. Dan ni ten hta Mawshe wa shanhte woi wa, manu mana aya hkak re kata na woi wa majaw, madat ai ni gaw lapu dai hpe yu ai hte rau, shanhte lapu achye n hkrup mat ai. Ngai na me nkau mi gaw dai achye hkrup ai ni mung, hpa tuk kaw na hkaw shanhte mat mat. Rai gaw, nkau mi gaw hpa baw re bai lawm a ta nga jang, nanhte magri hte a galaw tawn ai lapu sumla sha wa mi, kaning na me anhte daram jam jau jaw, nan ngan re achye ai gaw gara hku mai na, ngan na me yu shangun ai hpe n yu ai, lam mi hku nga jang e n madat ai, dai hku nna n kaw ai, dan re ni gaw matut nna wan lapu achye na si jang mat wa rai ma ai. Dan re gaw, ya dana na mungga hta, ndai magri lapu noi tawn ai hpe yu ai ni gaw asak lawt ai, matut na shanhte hkrun lam ai, matut hkawm ai kaw lawm lu ai ni rai ma ai. Rai gaw, kanu kawa ni, ya dana ndai mabyin lam, ndai gaw gaja wa Israela masha ni shanhte hkrun lam ni hta byin lai wa sai lam, kam ai ni gaw, madat ai ni gaw lapu kawa kaw na lawt, n kam ai ni gaw lam lapran kaw si mat, htaw Hkanan de shang sha gaw n lawm mat wa re lam ni, byin ai mabyin hte dana nang ngai, anhte Hkristan asak hkrung ai hkrun lam, dai ni Yesu hpe hkap la kamsham yang, htani htana asak lu la na, ngu hte seng nna, anhte ga shaka dingsa kaw shawng shingnip shingna, amyu myu hku na madun ai. Rai gaw, Adam Ewa shan hpyi labu shabu ai, Karai Kasang gaw shan e dai hte shabu ya, shan shawng na labu gaw lakum lap. Rai gaw, shan hpyi labu gaw Yesu hpe shingnip shingna madun ai. Dai hte maren ya mung, dai ni sa wa Madu Yesu gaw wudang ntsa kaw nni nkri hkam nna, Satan wa hpe a baw a brep ya, Satan wa hpe padang lu nna, awng padang lu la nna, si hkam nna, makoi mayang hkam nna, hkrung rawt na re ai ngu hpe, anhte a matu, na matu, nye matu, Madu Yesu gaw ga shaka dingsa aten kaw na me shingnip shingna tau hkrau madun ai gaw, ndai magri lapu langai mi lawm ai re. Kaga grai naw nga kanu kawa ni, rai gaw, dai na na ga baw gaw anhte magri lapu, rai gaw, dai na anhte matut na wenyi lam hku nna n-gun chyawm la mai lam gaw, dai ni lapu, Adam yan Ewa Karai Kasang a masha yan dinghku de ya Karai Kasang tawn da shara hta, Karai Kasang a tingnyang kashun mayu ai wa, dai ni Satan wa, ngai gara hku nna ndai Karai Kasang a lata magam amu hpe jahten nna, nga na myit yu ai aten, Karai Kasang e hpan tawn da ai kaw na kanu kawa ni, grai hpan amyu myu grai law ai kaw e, lapu gaw shi a lam hpe yu ai ten hta grai nan sumnung, zai rawng ai. Rai gaw, hkrudu gaw sumnung ai ngu tawn ai. Rai gaw, lapu zai grai rawng ai. Dai majaw gaw, dai ni Satan wa gaw lapu zai rawng dik ai wa hpe majaw jai lang let, Eden sun kaw bungli sa galaw ai. Hpa majaw, shi hkum hku nga jang, shi gaw lamu kasa. Rai gaw, lamu kasa hku nga jang sa n mai, dai majaw lapu hpe jai lang nna, shi Adam yan Ewa hpe sa gunglau ai kaw nna, dai ni lapu nga sa e nga jang e, anhte gaw Satan jai lang ai, Satan jai lang hkam ai lapu re ngu hpe anhte chye na taw nga. Dai majaw anhte ma prat kaw na kaw ya mung, lapu mu sai, nga sai nga jang e, grau na gaw ma prat hkan e lam ngai nam hkan e lapu mu jang, a si a sat shachyut nna, a byen sat nna baw, bai n hkrung u ga, shanhte shada bai si la na hkrung ma ngu mung na ga kaba ni, nkai dingla ni, kanu kawa ni dai tsun dan ai re nga, she a brep amwi hkra di na sat ai rai nga. Lapu e mu jang grai ngan ai na, tsawm ai law, htap ai law, hkrak ai law nga na me kadai n yu shalai, dai hku a brep sat ai. Dai gaw anhte kaja wa ta tut, bai byin galaw taw nga wa, Chyum laika hku na yu ga nga sai nga jang e, Satan jai lang hkam kau dat ai lapu re. Dai majaw kanu kawa ni, ya ndai kaw mung magri lapu, rai gaw Mawshe wa hpe tsun ai, magri hte lapu galaw na dai daw hkrawng, tawng hkawn kaw e, dai ni tawng hkawn shadaw hta noi dat u, ngu ai. Rai gaw, dai ni nang hpe ngai hpe Karai Kasang hte seng ai dinghku kata kaw shang lu na matu shapan chyeju gaw, ga shaka dingsa ten hta magri sumla hte lapu hpe noi ai kaw madat ai ni, dai kaw na me, achye n hkrum ai lawt ai zawn, dai ni anhte mung wudang ntsa kaw Satan wa e lau hkrum ai matu mara, jahtum ai nga rai sa na ni, wudang ntsa kaw Madu Yesu Hkristu nye matu, na matu, nni nkri hkam na hpe e hka wa ya ai lam hpe e, ya, dai ni shaning 2000 grup yin lam a wa sai, Madu Yesu anhte hpe shinggyim hkumhkrang sa shabung la na hpe, nang hpe ngai hpe hkye la magam bungli galaw ya nna, dai ni kamsham ai ni hpe, lapu hpe yu ai ni, lapu sumla hpe yu ai ni asak lawt ai zawn, anhte mung kamsham ai Madu Yesu galaw ai hkye hkrang la ai chyeju hpe atsawm a kam ai nga sai nga jang, dai ni anhte mung sumsing kasha, Karai Kasang a kasha, dai shapan chyeju ahkaw la shangun ai gaw, ngai ram ai, nang ram ai n re ai, ndai hpe dai na kalang bai anhte chyawm aru yu ga, ngu na ga saw ai re ai. Dai majaw gaw, ndai gaw lapu hpa baw re ta, dai ni hpa baw hpe shaleng nga ta nga jang, tara jeyang, magri ngu gaw tara jeyang ai hte seng ai. Rai nna me, dai magri lapu hpe noi tawn ai daw hkrawng gaw, Madu Yesu pungkum kawng ntsa Gawlagawhta kaw nye matu na matu, nni nkri hkam na ma jen hkam na wudang hpe shanip shakna madun ai. Dai majaw gaw, dai ni lapu, wudang ntsa si hkam nna, makoi mayang hkam nna hkrung rawt ai Yesu a kam jang, Yesu gaw dai lapu hpe npawt nhpang laika daw ba 3 kaji 15 hta, lapu a abaw hpe abrep ya ngu, Satan hpe badang lu ai gaw Madu Yesu Hkristu shi hta jan na kaga n nga ai. Dai majaw, dai na hpang jahtum hku nna, kanu kawa ni, anhte dinghku lahkawng ngu na ngai mayat nna ne tsun shalawm sai. Anhte gaw dai na madat ai ni gaw Karai Kasang a kasha dinghku rai na, hkye hkrang la ai lam n hkap la shi yang, hpung masha tai nga timung, dai hkye hkrang la ai lam rai n lu hkam la nga sai nga jang, Satan hte seng ai dinghku langai mi rai nna, rai gaw, Israela masha ni lawt ai gaw, magri hte galaw ai, ndai tawng hkawn kaw noi tawn ai magri hte galaw ai lapu ndai hpe yu yang, shanhte lawt ai. Dai ni anhte mung, Yesu galaw da ya ngut sai wudang ntsa kaw hkye la lam hpe, anhte gaw mu ai n rai sa, anhte gaw na ai. Dai majaw makam ngu gaw na la, na la gaw Karai Kasang a mungga re ai ngu nna, Roma dai ga daw ba 10 kaji shi sanit hta anhte hpe chye na hkra chye tsun, matsun tawn ai re ai majaw, ya dan na anhte makau grup yin hta byin taw nga ai ni hkyak hkyak, mungkan kaw nan dai ni gaw grai nan, nkau mi gaw nambat masum majan maga wa kayin wa kun nga kaw na hkawt, gara ma, anhte hta, anhte mungdan maw asin n pye dik sai, n manu dik sai, mungkan, mungdan kaba ni, sau hte seng na dai ni, anhte a mungdan nhkan e du hkra, anhte gaw wa hkra nna jam jau taw nga. Rai gaw, ya grai ngan pyi wa baw ngu na gaw, Chyum laika hku na gaw n nga, grau grau yang ma wa na. Dai majaw, anhte gaw malet nhprang manam masha re ngang gaw, anhte wa nga na shara, Yesu galaw da ya, nawku hpung hpe Yesu shalun na na grau grau ni wa ngu gaw, kaga mi manang e hkan san hkawm n ra, Chyum laika ndai hpai tawn jang, ndai hta e nang ngai madat yu ga, hti yu ga, aru yu ga, anhte hpe mahkra gaw ndai kaw e, shaman chyeju kaw na hkawt, dagam dala hkam ra na na re nga kaw na hkawt ni, amyu matu mara kaning rai ban hte ban nga kaw na hkawt, mahkra anhte ndai kaw e jahkum tsup tawn da ya re majaw, ya dan na kanu kwa ni, Israela masha ni magri lapu hpe yu ai ni lawt ai zawn, anhte mung wudang hpe yu nna Yesu shalawt ya chyeju hpe shakawn ga ngu nna ga saw let hpungdim tawn ai, Karai Kasang. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Grai chyeju kaba sai law, sara kaba hte nta masha yawng a ntsa, Karai Kasang shaman chyeju hkam lu ga law. Amen. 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 Grai chyeju kaba sai law.